Tariki 8 mweri jwa 8 mwaka juju, ikethirwa iri ntuku ya mwanya nthigurune ya Kenya. Na niko gitumi Weru TV kwambiriria tariki 6 mweri jwa 8, kwambiriria thaa 1 cia utuku, turitonya ciacene ndene. Kuuma mucii munene jwa Meru, Tharaka Nithi, Embu, Isiolo, Laikipia na Kenya yonthe, Weru TV ni twi garu ya nteto cia ma. Nu ugacinda na nu ugacindwa nkindanone iji? Gwatanira na aandiki betu ba nteto, ugwate umenyo bwa imwe kwa imwe na bwa ma aja ndene ya Weru TV. Weru TV, rumuri rwa Ameru.